Enala puchi hiu inyamali ni etani chi Idu Mishmi ahola keji gargalombo. Electronic Corporation of India Limited machi 500 engineer alambro me buni Arunachal Pradesh ma iga ne 50 assembly do ne 2 Lok Sabha seat machi vote hate ne we electronic voting machine EVM do ne VVPAT machine athusu pega makha. Amaho Lok Sabha election akhane oge bane maduga ma athola ma gana ocha Election Commission me ahega observer alambro me bu EVM athusuga ma imbiga chikha. Arunachal nyota done Arunachal Data parliamentary seat ge bane election akhau chipua returning officer RO done assistant returning officer ARO ajalambro me bu imuthui madoga maho echala puchi 19 machini Arunachal Pradesh machi 50 assembly done 2 Lok Sabha seat ge bane election akhagai bo ma he M3 model EVM ma vote hate jiga kha. Election akhaga ho ija dungi yojiga mitao ge bane gaonbura alambro la ne gane yoji na ne Itanagar Police Headquarter machi IGP aja Takhe Ringu me buni Tawang District machi Tawang done Kipti Circle machi gaonbura done kisa ajalambro go Tawang DC office mane chichaga maho laga chikha. Achipua panchayat member alambro me bu aroji na ne IGP aja me laga ne nga tharo to imu ese ando me bu election ma dega na ocha u kene atika chi imu me paung hi ge ho ne vote hawe lajim na la bakha. India ma echa ho ne hendo moto ega iphiba ge Tali Valley Wildlife Sanctuary mane chigala da la hoga. Ziro atika chi iphiba atholaya imu alambro ge me ahamba yaga Neptis failira laiga iphiba ge alatiga ba maho auta tima chi lage yo baha hendo a iphiba he inu 1959 machinu Russia mane athugala chikha. Prime Minister Narendra Modi done BJP me opposition leader alambro rote we ikisha ehaya oda edone ikisha rukami ajiwe la dege ne de BJP ma khiga jiga ega da ne Congress leader Sonia Gandhi me buni Rajasthan machi Jaipur atikone Congress me rally akhagene election ma amehe buya o kajinjo hawa latia manifesto ajopo ayapu machi cha ba maho laga chikha. Opposition government service jo alambro done ikisha imu ke ba riambo ga jiga iritegene democratic institution do ehai ga bada ne Sonia Gandhi me laga maho Modi me atika chinjo ala ko jiya ge bane inu mama 2 crore joka ayo hawe ke bachi bank account ma 15 lakh ta pau etho hawe ai done ikisha tando jo hawa da lakhi pihi bada ne Congress President Mallikarjun Kharge me la kha. China me inimu Arunachal Pradesh machi ango endo machi done atiendo amu laiwaga ai done Ladakh machi 4000 square kilometer ilikhi etaga mbakea Prime Minister me achipua anga gabu lagam dane Kharge me lagane BJP me government ajigahi na buya o SC ST ke ba achotia kanun achu la page atikachi kanun achu eme nga ba yuga o da ne Modi ashuya imo alambro done RSS me laga da la kha. Echa hochi government me airport, railway done ikisha PSU ondo private imu eho alambro atocha ama egene jwala kojiya imu he bahe sesomondo dami peyando joka nga ba ega bada ne opposition me laga maho India machi democracy ta chuma echa ho ne hendo Chief Minister kani Arvind Kejriwal ne Hemant Soren rotegene ele bu ega bada ne Congress General Secretary Priyanka Gandhi me a rally ma checha ba maho laga ne echa hochi government me roto wa roto ba e ai done nga tho wa nga tho ba ega da la kha. Anini assembly seat ke ba General Observer aja HN Gopalakrishnan me ikisa jalombo atugene Dibang Valley District machi ati kosoma ma atho bakha. Ati kosoma machi vote hamu mama bra chane agutegene ati kachi imu ke bago Democratic atima atikachi imu kebane kaji vote hapuwe arundaga kobe lakede. General Observer ajame echa honi ba Dipang Valley District machi anini mipi done Anili Circle machi vote hamu mama athu bakha. Atikachi imu kebane democracy bu utachi gane la kadanga election akhandoga jiga aroji nane General Observer ajame la ong bada la hoga. Fulbright Nehru Fellowship chipua alajo cha Rajiv Gandhi University me aha echala puchi ipi machini US India Educational Foundation USIEF laiga organization go aroga gane lazo program akhane gala kha. Rajiv Gandhi University machi ICAC me USIEF go aroga gane ai program akhaga ma master degree done diploma azo ahitoya PhD scholar alambro ai done ai university ma ahiya alambro me giga bakha. US Education Advisor Suhina Jena ne US Education Advisor Regional Officer Sumanta Basu me a program ma chichai taga bane fellowship puchi eko be eme lakaga bada ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima ondo bane ene athuya keba jipa jiga ba.